Contributors. These views and opinions do not in any way represent those of Mai TV, Mai TV staff, and or any contributors to Mai TV. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Au vakabula, au vakayadra, au veikidavaki vei kemuni na lewe i Viti ena mataka ni siga edaidai. Miracles do happen ena veimataka 11 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka. Vakabula, vakayadra vei keda eda dau sema mai, eda dau nanamaki mai ena porokaramu vaqo ena mataka nikua. Veikidavaki tale ga vei keda eda gade tu beka ni valagi, lako tu vakaqito, vakacakacaka, se da sa lai lewe ni vanua tu mai valagi, ka da dau sema mai, da dau nanamaki mai na porokaramu vata oqo na veimataka. Vukudra na veiliutaki na Mai TV, na vakalesilesi liu Stanley Simpson, vaka kina na CEO o Mrs Rachel Vulaono. Sega tale ni guilecava na qase levu ni soqosoqo lotu ni New Methodist Christian Fellowship, General Superintendent, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Ni rawa ni biu dua na iporokaramu vaqo, me dau masulaki kina na vanua, na lotu, na matanitu, masulaki na leqa ni veimatavuvale, leqa cava ga eda dau nanamaki mai na veimataka na siga nikua. Au veikidavaki ena mataka nikua ena yaca ni Gone Turaga vinaka o Jisu. Me vaka na kena ivakarau, ena dau masulaki tiko liu na lotu, na vanua kei na matanitu. For our non-iTaukei speakers, I'd like to take this opportunity to welcome you this morning. Miracles do happen Monday to Friday, every morning from 11 to 12 o'clock. For those of you that have made abroad or overseas your home, always look forward to this program every morning. I also welcome you in the mighty name of Jesus Christ our Lord. For us here locally, from the comfort of your own home or from your office, from wherever you are joining us, we would like to take this time to thank you for taking the time for the next 1 hour to be with us in the throne room, to pray over the nation, pray over the people that will be sending their text, also their prayer request this morning. Vaka na kena ivakarau na veimataka, ena dau masulaki rawa na lotu, na vanua, na matanitu. Kidavaka tiko na bula ni Talatala Qase Apisai Vuli, na bula ni Talatala Qase Peni Cawani, vaka kina na bula ni Talatala Qase Manoa Tabakau. Me vaka na kena ivakarau, bera ni dola tiko na talevoni me caka na veimasulaki, masulaki mada na lotu, na vanua, na matanitu. Sureta tiko na bula ni Talatala Qase Vuli me tekivutaka na veimasulaki na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, kemuni na Kalou yalovinaka, kemuni na Kalou sa bera vakadua ni veisau, kemuni na Kalou sa i koya koya tiko ga, na Alifa kei na Omeka, na ivakatekivu, na ivakataotioti. Ena mataka ni siga edaidai, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Jiova. Dua tale na siga vou, dua tale na mataka vou, keimami sa nanuma tiko vei kemuni Turaga. Na isoqosoqo lotu vaKarisito sa bula tu ena neimami vanua, ena vanua lomani qo ko Viti, ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki, sa nanumi vei kemuni Jiova. Sa cabori tu vei kemuni Yalo Tabu ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Masulaka na lotu Wesele Viti kei Rotuma ena mataka ni siga edaidai, na peresitedi ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, Tamaqu, na mataka ni siga edaidai, na kena vunivola, o ira kena italatala qase ena mataka ni siga edaidai, italatala qase ni wasewase ena mataka ni siga edaidai, o ira na ivakatawa, na ivakavuvuli, o ira na dauvunau ena mataka ni siga edaidai, dauvunau yaco ena mataka ni siga edaidai, dauvunau vakatovolei ena mataka ni siga nikua, o ira na siga dina, o ira na lewe ni vavakoso ena yasana e 14 ni neimami vanua. Keimami sa masulaka vei kemuni Jiova na cakacaka mana, vakacoka, na veivakarautaki, na veisotavi tiko ni nodra bula kei na bula ni veiliutaki ena mataka ni siga nikua. Nanuma Turaga na Yalo Tabu ena mataka ni siga edaidai, na veisoqosoqo lotu vakaPenitiko ena mataka ni siga edaidai, na lotu Wesele, na lotu CMF ena mataka ni siga edaidai, na lotu All Nation ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa masulaka vei kemuni Jiova na mataka ni siga edaidai, o ira kena qase levu na mataka ni siga nikua, na AOG, na COC na mataka ni siga edaidai. Noqu Kalou, sa masulaki vei kemuni, sa nanumi vei kemuni Turaga na Yalo Tabu ni cakacaka mana, vakacoka, veivakarautaki, na veisotavi tu ni nodra bula ni veiliutaki, o ira na ivavakoso, lewe ni soqosoqo lotu, na veiwasewase ena mataka ni siga edaidai. Sa nanumi vei kemuni neimami Kalou ena mataka ni siga nikua. Masulaka tale ga na lotu Katolika ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni Turaga na Yalo Tabu ena mataka ni siga edaidai, na bula nei Bete ena mataka ni siga edaidai, na bula nei Father ena mataka ni siga nikua. Vaka kina Turaga, o ira na ivavakoso, noqu Kalou, ena mataka ni siga edaidai. Sa nanumi tu na nodra bula vei kemuni Yalo Tabu ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na lotu Kavitu, sa masulaki tale ga vei kemuni Turaga na Yalo Tabu ni cakacaka mana, veivakarautaki, na veisoqosoqo lotu vaKarisito sa bula ena neimami vanua Turaga, na bula ni cakacaka vata, na bula ni liga vata, na yalo vata, me kau laivi na duidui, me kau laivi na yalo e sega ni vakayalomamani Turaga ena mataka ni siga edaidai, na semata vata vakalougatataka tu na bula Turaga. Me tutaki noqu Kalou na nomuni matanitu Jiova. Ena mataka ni siga edai Turaga na Yalo Tabu me valuti na matanitu ni butobuto. Ena mataka ni siga edai me bula na yalo, me bula na kaiviti noqu Kalou ena mataka ni siga edai. Ena dina nomuni vosa ki na nodra bula Turaga. Ena mataka ni siga edai ni tara na nodra bula Turaga. Me ra vunautaka vakadodonu na dina kei na mana na nomuni vosa neimami Kalou. Me ra kakua ni vakalomavinakataka na tamata. Me ra vakalomavinakataki kemuni duadua ga neimami Kalou. Ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na vakacoka. Vinaka vakalevu na veivakarautaki. Vinaka vakalevu na yalo ni duavata. Vinaka vakalevu noqu Kalou nomuni semata vata na veitiki ni yagomuni Jiova. Ena mataka ni siga nidai Turaga me na tutaki tiko na dina kei na mana nomuni vosa neimami vanua. Ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara na yau vinaka oqo. Vinaka vakalevu nomuni veivakarautaki cakacaka mana. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Turaga, masulaka yani ki vei kemuni na ikarua ni ulutaga, mataka vinaka edaidai, sa i koya na neimami vanua oqo Viti. Vinaka vakalevu Turaga ni kaya tiko na nomuni vosa, Jeremaia 22:29. O iko na vanua, na vanua, na vanua, mo vakarorogo vei Jiova na nomu Kalou. Tamaqu, vinaka vakalevu na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Cabora ki vei kemuni Turaga na siga nidai, a sa na 14 ni neimami vanua Turaga na noqu Kalou. E 195 na veitikina era tu oqo e Viti, vaka kina e 1193 na veikorokoro kece era tu oqo e Viti kei Rotuma. Au sa cabora ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou na kena veiyasana, yasana o Lau, Lomaiviti kei Kadavu. Vinaka vakalevu na veiliutaki vakayacori tiko kina na noqu Kalou ena veiyasana oqo Turaga, yasana o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Vinaka vakalevu Turaga na noqu Kalou, na yasana o Ra, Ba, Nadroga kei Navosa, Serua kei Namosi. Vinaka vakalevu Turaga, yasana o Rewa, yasana o Naitasiri, vaka kina na noqu Kalou yasana o Tailevu. Vinaka vakalevu Turaga na veiliutaki e vakayacori tu Turaga na veidela ni yavu, na veikorokoro, na nodra bula iliuliu ni yavusa, na nodra bula veituraga ni koro Turaga, turaga ni veimataqali. Keimami vakabauta Turaga, o Viti e sega tale ni dua na ka e gadreva Turaga, baleta e kaya tu na nomuni vosa Turaga, sa dau malai na co ka mira na sena. Io, na nomuni vosa ga Turaga Jisu na tudei ka tawamudu. Tamaqu, qai doladola tu na vosa ni Kalou ena neimami yasana e 14 Turaga, na veikorokoro, me kau na vosa ni Kalou, me bula ko Viti Turaga. Keimami raica Turaga ni ruru na cagilaba e lako mai, daivaitaka ena dua na yasana, e lako mai na misila Turaga, e vakatikitiki tani. Lako tu mai qo Turaga na noqu Kalou na veiyasai vuravura eso Turaga, mai China, na coronavirus Turaga. Au sa masulaka ki vei kemuni me na kakua ni tarava mai Turaga, me kakua ni taleva mai, yaco mai neimami vanua oqo Viti. Baleta keimami vakararavi tu vua e dua na Kalou Turaga, o koya na vu ni vurevure ni bula, na vu ni kaukauwa Turaga, o kemuni na tarova na veimate kece e rawa ni lako mai neimami vanua oqo Viti. Kaya tiko na nomuni vosa, nei Jiova ko vuravura, na veika kece ga e sinai kina. Turaga, keimami sa vakarorogo ki vei kemuni tu na mataka nidai, na vanua oqo Viti Turaga, ni qai vakalougatataka Turaga na kena veidela ni yavu, na kena veitokai tu, na kena veidelana, kauta sobu mai na waitutu, na kena veisasalu Turaga, keimami sa cabora ki vei kemuni, o kemuni na Kalou dau veivakarautaki. Vinaka vakalevu mataka nikua, sa qai masu ka vakavinavinaka vukumuni Jisu, na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Au cabora vei kemuni noqu Kalou na matanitu vinaka oqo Viti. Mai na kena veiliutaki Turaga vua na Turaga na Peresitedi, na nona matavuvale, na nodratou tikotiko Turaga mai Lomanibai. Au masulaka, au cabora vei kemuni na yalo e dei, na yalo e kaukauwa, yalo ni veiqaravi. Yalo sa mai vei kemuni Turaga na mataka ni siga nikua. Sega ni guilecavi Turaga na bula ni Turaga na Prime Minister kei na nodra matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga na liga ni veiqaravi, liga ni cakacaka. Me toso kina na veiqaravi ena vanua oqo Viti Turaga, me dokai, rokovi kina na yacamuni. Sega ni guilecava Turaga na nodra bula na veiminista kece sara ka ra duri Turaga na veiministry Turaga, me ra duri, me ra cakacakataka na veiqaravi na loma ni vanua oqo. Mai na tabana ni bula, na tabana ni vuli, na tabana ni veilakoyaki Turaga, na bula ni veiqaravi ena veivanua tani. Tamaqu, na veiministry kece sara kemuni sa vakatokara ni biuta vata Turaga me liga ni veiqaravi ena vanua oqo. Au sa masulaka na nodra bula vei kemuni na veiminista kece sara Turaga, me so na liga ni dau cakacaka vakasavasava, cakacaka vakadodonu Turaga, vakayagataki vakadodonu na ilavo, na kena qaravi na veika dodonu me qaravi, me dokai, me rokovi kina na yacamuni. Turaga, au sega ni guilecava na nodra bula na assistant minister, veivuke na veiministry eso. Turaga, au masulaka na liga ni veiqaravi, liga ni cakacaka, me ra tamata dina, tamata yalodei ni veiqaravi, me ra kila ni wanono tu na Kalou levu ena mataka ni siga nikua. Raica tu na veika e vuli, na veika e sega ni laurai. Turaga, o kemuni ko ni raica na ka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula Turaga na veiliutaki ena ito ni veisaqa. Au masulaka na nodra bula ni veiqaravi. Maucokona na liga, na liga ni takoso, na liga ni veiqaravi, liga ni veitutakitaki Turaga na veiqaravi na loma ni matanitu. Me positive na bula ni ni toso na Turaga kei na nodratou bula. Me ratou coqa kina na matanitu, me toso kina na matanitu oqo o Viti, me toso na vanua o Viti, me dokai, rokovi kina na yacamuni. Nodra bula na PS Turaga, na veiqaravi, veiliutaki na loma ni vei civil servants kece sara. Au masulaka vei kemuni Turaga, ni qai tara na nodra bula Turaga, me ra kila ni ra lesi me ra veiqaravi ki na vanua oqo o Viti, me ra duri na veimataka, duri na veiyakavi, me ra lako yani na lewe ni vanua Turaga, me ra qaravi ena kena qaravi vinaka duadua, me vosa vinakataki duadua kina na yacamuni. Tamaqu, vinaka vakalevu na matanitu oqo Turaga, au masulaka vei kemuni na kena liga ni veiqaravi taucoko Turaga. Au sa vakatabuya Turaga, mai vei ira na qasenivuli, vei ira na nasi, na vuniwai, vei ira Turaga na veiqaravi ena veivalenibula eso, vei ira na tu na veiyanuyanu, tu na vanua oqo, Viti Levu, Vanua Levu. Tamaqu, so na gauna ra kaya ni sega ni laurai. Ia Tamaqu, kemuni ko ni raica na ka kece ga. Ka na dina nomuni vosa, sega ni dua na ka e vunitaki vei kemuni. Veika kece e luva wale na nomuni serau savasava. Turaga, ni qai cakacaka mana, vakayaco ka. Ni toso noqu Kalou Turaga me vakila ko Viti ni dua na matanitu e duri tiko, e cakava tiko na nona itavi me vakakacivi kina ena Roma 13:1. Ko ira na sa veiliutaki tu, sa mai vei kemuni Turaga. Qo na neimami masu ni vakabauti kemuni. Sega tale ni dua na keimami masu, na yacamuni Jisu, na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Tou lakova yani na masu. Vei kemuni ga na sema tiko mai, na naba tiko mo ni qiri mai kina, 3275136, na talevoni na text, 9072117. Au veivakananumi tale ga yani vei keda na vakamatavuvale, na mua ni macawa oqo, na ikavitu ni siga, mai na Pullman Hotel mai Nadi, ena vakayacori tiko kina na couples retreat. Ena veiqaravi tiko kina na qase levu ni soqosoqo lotu oqo. Veisureti, kevaka iko galala, vakamatavuvale, drau lako yani vakaveiwatini ki na Pullman Hotel mai na Wailoaloa Beach mai Nadi. Talatala qase vuli, ni bera ni tekivu ya, tou taura mada dua na qiri tiko. Ni sa bula vinaka. Emeni. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Emeni. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Emeni. Tou raica mada dua na text oqo, talatala qase vuli, kerea ga me masulaki na neitou bisinisi, cicivaki tiko mai Lautoka, ka me masulaki tale ga na fiber kei na kena idini ni waqa, talatala qase vuli. Turaga, au sa masulaka na text e lako tiko mai Lautoka ena vuku ni nodratou bisinisi ena mataka ni siga edai, vaka kina gadrevi tiko na fiber kei na kena idini ena mataka ni siga edai. Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. Au sa masulaka na dela ni gagadre ya ena mataka ni siga edai, dela ni vakabauta ya, na dela ni sasaga ya ena mataka ni siga nikua, ni na takoso na vakayaco ka, vanua cava eratou tu kina mai Lautoka ena mataka ni siga edai, eratou vakabauti kemuni Jiova ena vuku ni ratou text mai kina, noqu Kalou, ena mataka ni siga edai. Ena dela ni vakabauta, Turaga, kemuni na sauma tana votu ki nodratou bula, cakacaka mana, Turaga, ki nodratou bula, kena toso na bisinisi, kena rawa na fiber, kena rawa na idini ena mataka ni siga edai. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edai. Turaga, o kemuni na vakayaco ka, o kemuni na cakacaka mana, me ratou na tukuni yalotaka na nomuni veivakarautaki, na nomuni veisotavi, neimami Kalou, ena mataka ni siga edai. Keimami sa ciqoma na vakabauta na veivakarautaki, ciqoma na vakabauta na cakacaka mana. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Tou raica mada dua na text oqo, talatala qase Peni Cewani, kerea ga na nomuni veimasulaki kei na nona bula na noqu gone yalewa e vuli tiko e FNU i Nasinu, vaka tale ga kina na nona ka ni vuli. Talatala qase Peni. Tamaqu, sa masulaka ki vei kemuni Turaga na text e lako tiko mai mataka nikua Turaga. E gagadre tiko mai na noqu Kalou na nomuni gone yalewa Turaga. Masulaki tiko Turaga Jisu na nona vuli tiko Turaga na noqu Kalou. Au sa masulaki vei kemuni Turaga na veika kece Turaga na noqu Kalou e lako curumi tiko koronivuli Turaga na noqu Kalou. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, o kemuni na vu ni kaukauwa, kemuni na vu ni vuku, ni qai solia vua Turaga na ka sa gadreva Turaga mataka nidai. Kaya na nomuni vosa, kevaka sa sega na vakabauta na dredre me kemuni na vinakata, o koya torovi kemuni me vakabauta ni sa bula. Siga daidai Turaga sa release-taki vua Turaga na ilumu ni vuku, na kaukauwa, na kila ka me rawata Turaga e Jisu, dua na ivakatagedegede vinaka Turaga ni cava na yabaki oqo me na rawata kina o koya Turaga dua na ivakatagedegede ni vuli vinaka. Uasivi Turaga na bula ni vakarautaki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na vuavuai, vinaka vakalevu Turaga na vuku vakayalo, vinaka vakalevu na vuku vakayago Turaga, sereki Turaga, kalumuti nona bula ena siga daidai. Tou qai masu ka vakavinavinaka vukumuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni. Ni sa bula vinaka. Ia. Mai, mai Nau, ni bula vinaka. Ia, ni yadra vinaka. Ni sa yadra vinaka. Mai nomuni kerekere me masulaki ga neitou matavuvale. Emeni. E dua dredre levu keitou sota kaya, veiba vavitacini, e. Mai. Ko dua lewa vawati mai vei keitou sa mai vavu veivatalanoa sara ga. Qai levu na veikau vosa. Rau lai veivala kei na vavikaruani. Au kerekere me masulaki. Me rawa ni vukei keitou a Kalou, e? Emeni. Sa cakacaka ni butobuto. Koya ga ya, Nau? Io. Vinaka. Vinaka vakalevu. Tawana Simano. Turaga, vinaka vakalevu na qiri keitou mai ciqoma na mataka ni siga nikua. Turaga, na yalo ni veiba, na yalo ni duidui, na yalo ni cudrucudru. Turaga, au sa cudruva ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Iko na yalo ni veiwasei, yalo cala, iko via mai tiko loma ni matavuvale. Au sa vunauci iko. Ena mataka nikua, lako tani, biuta na bula ni matavuvale. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, me na basika na bula ni veilomani. Me na basika na bula ni duavata. Vei koya vakawati mai na matavuvale. Soli vei koya na Turaga na yalo ni vakarorogo, yalo ni talairawarawa. Ni mai tiko dua na matavuvale Turaga, au vakabauta Turaga. Levu na gauna e basika na yalo ni duidui. Baleta na tevoro e via cakava tiko na nona cakacaka. Au sa masu Turaga nikua Turaga. Ni qai takosova na bula ni matavuvale. Na yalo ni veiba, na yalo ni sega ni veilomani. Turaga, me na vakatikitiki tani. Ena mataka nikua me na basika na duavata. Ni kaya na dua ni nomuni vosa. Ni when there is unity, Father, you shall command blessings. Turaga, me ratou na vakayalo loma ni matavuvale. Ni ratou veilomani, ni ratou duavata. Kemuni na vakayaco ka cakacaka mana ki na nodratou bula. Ena mataka nikua me dokai, rokovi duadua kina na yacamuni. Jisu na iVakabula. Amen. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka na talatala qase. Mai, ni bula vinaka. Mai, mai, mai. Ni bula vinaka, au qiri tiko qo i Vanua Levu i Labasa. Io, kerekere ni vosa toka mai cake. Au kerea ga na duruqu imawi, oti na dibiqu sa sega tu ga ni, sa malumu sobu tiko, au kerea mo ni masulaka tale Turaga. Na dibimu vata na durumu imawi, e? Au kerea mo ni Koya ga ya? Io, koya ga ya vata na tubu ni dra ga, na sa qai lutu sobu tiko mai, vakavinavinaka vakalevu na nomudou masulaka tiko. Vinaka. Na cholesterol level sa oti, na suka ena dra sa oti. Vinaka. Vakavinavinaka na nomudou masumasu. Vinaka vakalevu. Emeni. Talatala qase. Turaga, au sa masulaka na qiri e lako tu mai na mataka ni siga edai, na bula ni turaga ya na mataka ni siga nikua. Na brother ya na cana qeteqete ni yavana, lewe na sui, na viciko, na nona dra. Vakavinavinakataki Turaga na mataka ni siga edai. Sa oti tiko mai na tubu ni dra. Sa lutu sobu tiko na vakarau ni suka. Ena mataka ni siga edai, nomuni sa takoso. Cakacaka mana tiko na nona bula Turaga. Ena mataka ni siga edai. Turaga na dibina. Sa masulaka na dibina kei na duruna. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Na kauta laivi na mosi. Ena yaca i Jisu na mataka ni siga edai. Biuta na dibina ya. Biuta na duruna ya. Na yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edai. Vakatikitiki laivi. Na vanua dravuisiga. Sega na mutikina na bula ni turaga ya. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edai. Au sa masu noqu Kalou. Turaga masulaka na lewe, na viciko, na ua, na dra. Ena mataka ni siga edai mo ni sa veisereki. Nomuni bukawaqa me vakama vakarusa laivi. O tagutuva laivi na wakatu ni tauvimate. Wakatu ni baca, wakatu ni mosi. Ena mataka ni siga edai me bula. Sereki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edai. Tou sa ciqoma na bula. Ciqoma na veisereki. Ciqoma na cakacaka mana. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Mai Nau, ni vosa mai. Emeni. Praise the Lord. Amen. Mai, mai Nau, ni vosa mai, nomuni. Ia, ni sa bula vinaka talatala. Ni sa bula vinaka Nau, mai. Ia, au kerekere ga me vakavinavinakataka na vula sa oti a masulaki neitou vale, keitou sa tawana tiko qo neitou vale. Emeni. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou. Haleluya. Dua tale ga noqu kerekere me masulaki tale ga na neitou bula vakamatavuvale. Emeni. Vakavinavinakataka. Koya ga ya Nau? Io, sega, au vakavinavinaka tale ga me masulaki tale ga na bula na luvequ vuli tiko i Fiji. Emeni. Ia vata kei na leqa veimalua i vaveiwekani. Emeni. Au kerea me na talatala qase me vuna me keitou masulaki. Emeni. Nau dabe na vakabauta ke sa rawa ni cakava na Kalou, me sa tiko na dou tiko na nomudou vale qo. Kaya na iVola Tabu na Luke 1:37. Ka sa dredre vua na tamata, e sa rawarawa vua na Kalou. Vakabauta na Kalou na mataka nikua, ni o koya na takoso. Talatala qase Peni Dawani. Tamaqu, masulaka vei kemuni Turaga na qiri lako tu mai vei Nau, masulaka Turaga na veivakarautaki ni nomuni Yalo Tabu, sa mai rawa Turaga na sasaga, Turaga tou a kerekere mai kina dua na gauna sa oti, kemuni na Kalou dau veivakacegui. Turaga nikua ratou sa vakadinadinataka ni dua na Kalou e bula tiko. Vinaka vakalevu Turaga na veisosomi, vinaka vakalevu Turaga na veika kece, vinaka vakalevu na veivakablesstaki, na veivakalouvinakataki ki na nodratou bula, vaka kina na bula matavuvale. Au masulaka na nodratou bula matavuvale. So na ka se vo tiko na noqu Kalou. Na luvena Turaga, vinaka vakalevu Turaga ni ko ni solia soli vata na bula e vuavuai, na vuku, na kaukauwa, na kila ka. Vakakina na bula ni matavuvale taucoko na noqu Kalou. Vakasaqarai tu beka so na ka, na cakacaka Turaga, na tiko vinaka Turaga. Kemuni na iliuliu vinaka, na Kalou ni veimatavuvale. Tamaqu, na ka eratou gadreva Turaga, me ratou na vakila edaidai ni ratou kerekere donui tiko mai. Vinaka vakalevu ni o kemuni na katuba, ka nomuni vosa o koya na dau curu kina na vakabulai, dau curu mai se dau curu yani, ia na kune kakana. Tamaqu, na siga nikua, na siga ni bula, daidai tale na siga ni veivinakati vei iratou. Na matavuvale oya Turaga, au sa masulaka na kaukauwa ni veilumuti ni Yalo Tabu, me ratou na kunea na nomuni vakacegu, kevaka e tayana, kevaka e dredre tiko na bula ni matavuvale. Au sa masu ki vei kemuni, tusaqati tale ga so na yalo tu cala e tiko na bula ni matavuvale, na veivala, na yalo Turaga e veivesuki tiko na noqu Kalou, sa tusaqata, rusa laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Daidai na siga ni bula vei iratou, edaidai na siga veivinakati. Oqo neitou masu ki vei kemuni, masu vakavinaka ena vukumuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Amen. Ni sa bula vinaka. Hello. Mai, ni vosa mai Ratu. E, ni bula. Qo ga o Manoa Ratu e Lautoka. Ni bula vinaka Manoa, mai. Au via masulaka tiko ga, e tara tiko noqu vale ni sa oti na qaravi tavi vakacakacaka. Emeni. Via tatadredre tiko ena vuku ni veimaliwai na bula vakoro. Emeni. Au masulaka tale tiko ga na yavaqu, e Sele na 2013, e sa vuvuca tale tiko. Emeni. Au kerea ga, kerea ni, kerea ga na nomudou veimasulaki na turaga talatala via qase me rawa ni mavu na yavaqu. Vinaka. Vinaka. Ko ga ya? Ko sa ga ya. Vinaka. Tala qase Manoa. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, au cabora na bula nei Manoa na mataka ni siga nidai, nona qiri tiko mai na noqu Kalou. Sa mai cegu na cakacaka, tara tiko na vale Turaga. Levu tiko na vakatatao, levu tiko na yalo ni veiba. Turaga, au sa cudruva na yalo kece ga Turaga, e sega ni vaka na lomamuni, yalo mai bulu. Na yalo ni veivala, na yalo ni veitawasei. Turaga, au sa cudruva ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Me na tara na vale, me na oti na vale. Me ra na mai vakacegu kina ko ira na cudru tiko Turaga, me ra kila. Na Kalou, na Kalou e vakayaco ka, na Kalou e rawata na ka kece ga. Turaga, na yalo ni tauvimate, na nona sele, 2013. Sa mai basika tiko nikua na vuvuca na noqu Turaga. Tamaqu, na yava kemuni a bulia, kemuni lewa na ka kece ga. Kemuni lewa na kuli, lewa na lewe, lewa na sui, na dra, na uto ni sui, Turaga, mataka nikua. Au sa cabora vei kemuni Turaga, vanua cava e dabe tiko mai kina o Manoa na mataka ni siga nikua. Me na vakila na nomuni kaukauwa, nomuni cakacaka mana, nomuni veivakabulai, me na mavo na mavoa, me na mavo na veika kece ga Turaga, kei na yavana. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Masu sega tale ni dua na yaca. Yacamuni ga Jisu na neimami iVakabula dina e duadua ga. Amen. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Mai, bula. Mai, ni vosa mai Ratu. Kei talatala, kerekere. Mai. Kerea ni masulaka na noqu saqa vakacakacaka, noqu application form. Emeni. Au sa biuta e vanua ni cakacaka, se waraka tiko na noqu. Koya ga ya, nomuni application form ni cakacaka? Io, na ka ni ovisa. Ka ni ovisa. Dabe na vakabauta Ratu na mataka nikua, ni sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Tala qase vuli. Turaga, au sa masulaka na qiri e lako tu mai na mataka ni siga edai, na bula ni turaga ya na mataka ni siga edai, nona application kina via curu tiko na ovisa ena mataka ni siga nikua, Turaga na Yalo Tabu. Tamaqu, na mataka ni siga edai, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova. Ena mataka ni siga edai, dali nona vakabauta Turaga, kemuni na cakacaka mana, takoso na vakacoka. Ena mataka ni siga edai, na application ya me na yaco, me na veivakarautaki vei ira na raica. Ena mataka ni siga edai, na kena approve-taki, na kena laurai noqu Kalou, ena mataka ni siga edai, kemuni na takoso na cakacaka mana. Ena mataka ni siga edai, nona bula, nona tiko wawa tiko noqu Kalou. E matamuni Jiova, kemuni Turaga na vakaraitaki kemuni. Kemuni Turaga na dolava na mata ni katuba ki na nona bula Jiova. Tamaqu, me na raica kina Turaga. Na kemuni na Kalou se bera vakadua ni veisau. Ena mataka ni siga edai, kemuni na Kalou, e nomuni na yalo kece ga. E nomuni na ka kece ga Jiova. E nomuni na lewa ena mataka ni siga edai. Au sa masu noqu Kalou, na veivakarautaki, na dela ni nona vakabauta, dela ni nona vakasaqaqara, dela ni nona vakanuinui vei kemuni Jiova. Kemuni na vakarautaka na cakacaka me na takoso ena nona bula. Me na tukuni yalotaka na nomuni veivakarautaki Tamaqu. Ena mataka ni siga edai. Tou sa ciqoma na vakabauta na veivakarautaki. Tou sa ciqoma na vakabauta na cakacaka mana. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. E, bula vinaka. Mai Nau, ni vosa mai. Au kerekere, kerea ni masulaki noqu bula matavuvale. Emeni. O watiqu dau lasa tiko i tuba, au kerea me masulaki me kua tale ni tasere na bula ni vakamau. Emeni. Ka o luvequ yabaki 5 e levu na vasamuri e lako mai. Aleluya. E sega ni vuli rawa tiko kina, au kerea me masulaki tale ga. Emeni. Koya ga ya Nau? Io. Dua noqu taro Nau, kemuni qiri tiko mai Suva se? Labasa. Mai Labasa. Vinaka, au veisureti tiko ga ni bera tiko na veimasulaki, dua tiko na couples retreat ena vakayacori tiko mai Labasa. E E dua na gauna lekaleka mai qo. Keitou na veisureti ga kevaka na service centre mai Labasa, kemuni na rawa ni vakataroga e dua na neitou valenivolavola mai Labasa, kevaka kemuni vinakata, ena caka tu kina na couple retreat. Au sureti kemuni nau, kerea ni sureta nomuni matavuvale, na turaga na watimuni, kevaka ni galala, ni rawa ni gole yani kina. Ni dabe na vakabauta na mataka nikua, ni veimasulaki na ka kemuni lako curuma tiko, na Kalou e kila na mataka ni siga edaidai. Talatala qase. Tamaqu, kemuni na Kalou ni veimatavuvale. Tamaqu, dua na matavuvale qiri tu mai Labasa. Au sa masulaka Turaga ki vei kemuni mataka edaidai. Nodrau bula vakamatavuvale, nodrau bula vakamau, vakawati Turaga, e sega ni lako vinaka tiko. Sa oti qo e lima na yabaki. Turaga, you are the God of restoration. Restore-taka na bula ni matavuvale ya Turaga, mataka edaidai. Me rau vakila Turaga na nomuni kaukauwa, na nomuni yalodina. Ni ko ni rawa ni vakavinakataka Turaga na nodrau bula ni matavuvale. Tusaqati na yalo ni lasai tubu, na vakaveitalia ni bula Turaga. Au sa tusaqata, vakarusai ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na vanua e lako tu kina Turaga, sa i koya Turaga na nona liuliu ni matavuvale. Vakalesui mai na yalona Turaga me kilai kemuni. Baleta ni sa kilai kemuni na qai kila na nona matavuvale, lomana watina. Tamaqu vinaka vakalevu Turaga na mataka edaidai. Tou sa nuitaka na noqu Kalou na katuba ko ni na dolava vei rau mataka nikua. Rau sa qiri mai Turaga, ni qai cakava Turaga me vinaka, me restore-taki na bula ni matavuvale na yaco na tiko sautu veilomani, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Au sa masulaka Turaga ki vei kemuni mataka edaidai, matavuvale ya, vukumuni Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka talatala. Mai nau, ni vosa mai. Ia, au kerea tiko ga me masulaki tiko mada ga noqu bula, me itatarovi ni veivosa muri dau caka tu mai vei au, na vosa minimini, kei na so tale na mataqali vosa tawa kilikili, talatala. Me masulaki tiko mada ga noqu bula, baleta au tiko taudua tale ga, sega tiko noqu itokani, me rawa kina niu toso vakavinaka noqu bula vakayalo, na noqu dau vakananuma tu na veika tale eso meu biuta laivi, meu vakananuma ga na Kalou levu. Vinaka talatala. Emeni. Talatala qase Mano. Turaga, vinaka vakalevu na qiri mai ciqomi na mataka ni siga edaidai mai vua na marama ya. Turaga, o kemuni ko ni raica na veika kece ga. Turaga, na vosa e tau, na veika e lako curumi na loma ni matavuvale. Tamaqu, sa sega ni dodonu, sa sega ni savasava. Tamaqu, au sa cavuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Yalo ni vosa vakalialia, yalo ni vosa ni veibeci, vosa ni veirokorokovi. Turaga, au sa cudruva, Turaga, na yalo cala kece ga ena mataka nikua, Turaga, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, me na basika na yalo ni veilomani. Kemuni a vosa, Turaga, Vakatekivu 1:26. Kemuni a bulia na tamata me itovo vata kei kemuni ka veiucui kei kemuni. Turaga, sa mai dua tani na draki ni bula sa mai basika. Sa mai kaya ko nau sa levu na vosa, levu na dusi. E Tamaqu, o kemuni ko ni rawata na ka kece ga. Sa ciqomi na vosa vinaka, sa ciqomi na matavuvale vinaka, sa ciqomi na veilomani. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nikua, Turaga, me dokai, rokovi kina na yacamuni. Ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Amen. Mai. Vosa kai ni Tasiri. Mai, nomuni kerekere. Bula vinaka, bula vinaka saka na turaga italatala. Ni bula vinaka. Kere saka tiko me o masulaki na wekamuni. Tarai au saka tiko na. Kerekere vani. Tarai au saka tiko na tubu ni dra levu. Tubu ni dra, mai. Na mosi ni daku. Mosi ni daku. Dredre saka tiko na noqu lako vinaka. Emeni. Gadrevi saka tiko na nomudou veimasulaki. Emeni. Vinaka vakalevu. Vinaka. Talatala qase Vuli. Turaga, au sa masulaka na bula ni marama ya na mataka ni siga nidai. Aleluya. Ni tu mai na mataka nikua. Gadreva tiko na bula. Gadreva tiko na nomuni veisereki lomalagi ena mataka ni siga nidai, nona bula. Ena mataka ni siga nikua, Turaga, nona deni, nona vakabauta, Turaga. Tamaqu, na mataka ni siga nidai, tubu tiko na dra. Tamaqu, mosi tiko na daku ena mataka ni siga nidai, sega ni lako tiko vakavinaka. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, sa vakaroti tiko na yalo ni baca. Ena mataka ni siga nidai, buta na bula ni marama ya. Lako tani vanua dravuisiga ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai, iko na tubu ni dra. Lako tani vanua dravuisiga ena yaca i Jisu. Iko na mosi ni daku. Ena mataka ni siga nidai, vakatikitiki laivi. Vanua dravuisiga ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai, Turaga, au sa masulaka na nona bula. Mai buradelana, yaco na qete ka tina vana, lewe, na sui, na viciko, na ua, na dra. Tamaqu, me normal na nona pressure ena mataka ni siga nidai. Me normal na ka kece ki na nona bula. Ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Me oti na mosi ni daku. O, me na taubale vakavinaka, me na duri, me na lako. Me na tukuni yalotaka, me na vakacaucautaki kemuni Jiova. Nomuni veisereki, nona bula. Ena mataka ni siga nidai. Keitou sa ciqoma na bula. Baleta nomuni vosa ni kaya, na we ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina. Turaga, keitou sa ciqoma na bula. Ciqoma na veisereki, nona bula ena mataka ni siga nidai. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. I Talaga Sipeli, tou raica mada dua na text tiko qo. Please pray for my daughter. She's been coughing for nearly 2 months and also vomiting blood. She's already went for X-ray and everything was clear. And I need prayers. Ni bera ya, tou taura mada dua na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Sa bula vinaka saka na italatala. Ni sa bula vinaka. Au bula vinaka saka na loma kina i Kalou. Emeni. Sa vakavinavinaka saka vakalevu vei kemudou ena siga nikua. Emeni. Au vakavinavinaka saka na nomu, au dau, na noqu cauravou, au dau votanaka saka toka yani vei kemudou. Ko me dau masulaki baleta na vinakata tiko na vuli pailate, sa mai cava na vuli mai Ratu Kadavulevu. Emeni. Ni RKS na turaga ni Goneboa. Au a turi cocovi tale ga, turi na iliuliu cocovi, matai tale ga na form, na form 7 na one. Sa lako mai na result ni form 7. Sa tou qiriti koya sara mai Nadi. Emeni. Sa lai test, sa lai test, sa rawata na test, sa tukuni vua ni sa pass. Sa soli sara na offer letter. Soli ga na offer letter, sa muria mai nona TELS. Sa qai mai waraka toka nona allowance, sa toka tale ga nona allowance. Emeni. Na gauna oqo sa tiko ena, e vinaka toka na vuli pailate. Emeni. Noqu cauravou dau tukuna toka na vei kemudou, na yacana o Peni Kuroivuci. Emeni. Na gauna oqo sa tiko na FNU. Aleluya. Semester dua sara tiko ga na gauna oqo. Emeni. Sa vakavinavinaka saka vakalevu vei kemudou na italatala na dou votanaka saka toka na noqu cauravou. Emeni. A vuli mai RKS, mai cava, a mai turi tale ga na nomu icocovi. Mai matai tale ga na nona form 7, form 701. Emeni. Na yacana o Peni Kuroi, oqo ga na turaga na nona itubutubu ena yavu loulou e taci. Vinaka saka vakalevu. Emeni. Talatala qase. Tamaqu, sa masulaki vei kemuni Turaga na qiri lako tiko mai na noqu Kalou mataka nikua. Vinaka vakalevu nomuni vakarautaki Turaga na kena sa tadola na katuba Turaga vua na nomuni gonevuli. Au sa masulaki vei kemuni Turaga, rawa vinaka na veika kece Turaga, sa lai lako na vuli pailate, sa lai lako tale ga Turaga eso na katuba lelevu ko ni sa dolava vua Turaga. Keitou sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena mataka tale vinaka edaidai na veika se vo tiko na noqu Kalou. Rogo ni sa tiko oqo Turaga na FNU Turaga, dua tale na ka e saga tiko na noqu Kalou. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, ni o kemuni Turaga na katuba, na veika kece se vo, ni qai doladola vua Turaga na mataka edaidai Turaga, me vakila na Tamana ni qaravi tiko Turaga e dua na Kalou yalodina ena vuku ni ministry vinaka oqo. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na veika kece Turaga e vinakata, e rau gadreva Turaga ena yalo ni vakabauti kemuni. Au sa masulaka Turaga ni release-taki vei rau ena siga nikua na vuku vakayago, vuku vakayalo Turaga, e vu duadua ga mai vei kemuni Turaga. Me na tu cake na cauravou oqo, me na tukuni yalataka na nona vu ni bula, na nona vu ni kaukauwa, na veika vinaka e rawata e vu ga mai vei kemuni. Sa rauta me kaya na nomuni vosa Turaga na noqu Kalou, na noqu vinaka e vu duadua ga mai vei kemuni. Tamaqu, vinaka vakalevu na rawa ka, vinaka vakalevu Turaga na sau lagilagi ni bula ena matavuvale vinaka oya ena mataka edaidai. Na text lako tu mai ena mataka nikua, e dua Turaga na nomuni isolisoli e tauvimate tiko na noqu Kalou mataka nikua. A covi koya tiko na matetaka, na vuvu Turaga e luaraki dra tiko na noqu Kalou. Au sa masulaki ki vei kemuni Turaga ni qai tarova Turaga na veika kece e lako curuma tu e ya na vale ni Kalou. Au sa vakaroti iko na matetaka, na vuvu, na luaraki dra. Rusa laivi, rauta vakadua ena kaukauwa nei Jisu. Nikua me vakarautaki kina na Kalou vinaka oqo ena yago yani sa rawa na bula ena siga vinaka edaidai. Oqo neitou masu ki vei kemuni, masu vakavinaka vei kemuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Emeni. E, Talaga Semanu, dua na text toka oqo, prayer requesting for my overseas lodge and financial breakthrough for my family, husband, daughter, unborn sons and myself. Ni bera ya, excuse me, tou tara mada dua na qiri oqo. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Emeni, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Ni bula vinaka. Qo sa qai kina oya. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Emeni. Kerekere ni vosa toka mai cake. Au tauvimate, au mild stroke. Emeni, mai. Au kerea saka nomudou veimasulaki na turaga e talatala qase. Emeni. Au tauvimate ga na milamila. Emeni. Vata kei na bo. Aleluya. Vata kei na noqu vuvale, a vakavala tiko tale na gauna oqo, turaga talatala. Emeni. Ko ga ya? Ko ga ya, ko ga ya, vinaka vakalevu. Vinaka. Talatala qase Manu. Turaga, vinaka vakalevu na qiri mai ciqomi na mataka ni siga nikua. Aleluya. Turaga, basika tiko na tauvimate, na yalo ni malumalumu, na yasana ni yagona. Turaga, na mild stroke me basika tiko vua na Turaga, qiri tiko mai. Turaga, au sa masulaka na veinave kece sara. Na veiua, Turaga, na kuli, na sala ni dra, Turaga, ni mataka nikua. Me ra na dui yavavala, cakava na nodra itavi. Kevaka kemuni a bulia kina, Turaga, na noqu Kalou, na mataka ni siga nikua. Ke tu beka na vosa muri, tu beka na vosa minimini, na vosa ni veibeci, na vosa ni veibuturaki sobu, vakavuna tu na bala, vakavuna tu na leqa. Turaga, au sa cudruva ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ni qai yavavala na noqu Kalou na mataka ni siga nikua. Loma ni matavuvale na turaga oqo. Sega tiko ni vinaka na bula ni matavuvale. Basika tiko na yavavala, na veicacati beka, Turaga. Tamaqu, baleta na yalo oqo ena kauta mai na yalo cala kece ga. Ena basika kina na tauvimate, na basika kina na leqa. Turaga, au sa cudruva ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Na bo, na milamila, lako tani, vakatikitiki tani ena mataka nikua vua na turaga oqo, ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, sega ni guilecavi na text, e text tiko mai, Turaga. E dua na turaga, nona matavuvale, sasaga tiko na gole i vavalagi na noqu Turaga. Tamaqu, na bula vakailavo, na bula ni matavuvale vei iratou na gone. Se bera beka ni sucu, tiko bibi beka na watina. Turaga, au masulaka na veika kece oqo, Turaga. O kemuni ko ni sa raica oti tu na veika kece oqori, na noqu Kalou. Sa vaka me keimami duri na nomuni serau savasava, mo ni cakacaka mana vaka kina nodra bula ena mataka nikua, Turaga. Au masulaka na bula ni matavuvale ruarua oqo nikua, me ratou na vakila ni bula tiko ko kemuni na neimami Turaga ena mataka nikua. Me dokai, vosa vinaka kina na yacamuni. Io, na yacamuni Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Ni sa bula vinaka. Io, ni bula vinaka na turaga na italatala. Mai. Dua ga na kerekere na loma ni vuvale. Emeni. Na bula ga nei noqu gone yalewa vuli tiko mai Lautoka na FNU. Emeni. E daily tiko sara i Nadi. Emeni. Sa kerei tiko ga na veivuke ke rawa ni laurai e dua na vanua me tiko kina i Lautoka, me rawa ni voleka tiko ga ena campus beka i Lautoka. Emeni. Na yacana o Loata, vulica tiko na science vata na physics na ka ni qasenivuli. Emeni. Dua na kerekere tale ga na noqu cauravou e tiko qo e vale. A soko tiko sa tauvimate, sa mani tiko, mani lako mai vale, mai tiko i vale qo. Emeni. Au kerea ke rawa ni dua na gaunisala me sa via cakacaka tiko ga i vanua. Emeni. Ena vuku ni nona gagadre. Vaka tale ga kina vei au. Na vuku ni noqu kanakana tavako, dau kana tavako vakasivia na levu sara na gauna. Au vakajinajinataka ni tiko kina na veitemaki ni yalo ca o Setani, au sa kerea na veimasulaki ena siga levu vinaka nikua. Koya ga ya, qo ga i Tovata. Emeni. Talatala qasenivuli. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga edai. Au sa masulaka na turaga e qiri tu mai Tovata ena mataka ni siga edai, na vuku ni gagadre vuni, gagadre votu ena mataka ni siga edai, na bula na gone yalewa o Loata. Vuli tiko mai na FNU mai Lautoka ena mataka ni siga edai. Na gagadre tiko ena mataka ni siga edai me vakarautaki e dua na vanua me tiko kina, me voleka ga i Lautoka. Vakaitikotiko sara tiko i Nadi. Turaga na Yalo Tabu, ena mataka ni siga edai, travel tiko na veisiga. Sa masu noqu Kalou, kemuni veivakarautaki, nodratou gagadre, nodratou vinakata noqu Kalou, ena mataka ni siga edai. O kemuni na vakarautaka, kemuni na takoso, kemuni na cakacaka mana, kemuni na vakacoka ena mataka ni siga edai. Baleta e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. Keitou ciqoma na vakabauta ni na vakarautaka Jiova na ka baleta na nona bula ni nona gone yalewa ena mataka ni siga edai, kei na veika eratou tuvalaka, veika eratou vakananuma, veika eratou biuta tiko vei kemuni Jiova, ni na takoso noqu Kalou ena mataka ni siga edai. Masulaka tale ga na nona cauravou dau soko tiko noqu Kalou, tauvimate mai Tamaqu, ena mataka ni siga edai, sa mai tiko na loma ni vuvale, gadreva tiko me dua ga na nona cakacaka i vanua, me sa rauta na soko ena mataka ni siga edai. Turaga na Yalo Tabu, kemuni na katuba, kevaka e dua na tamata e curu kina, e curu yani, e curu mai, ena kua ni kakana, ena vakabulai tale ga noqu Kalou ena mataka ni siga edai. Turaga, o kemuni na vakarautaka na cakacaka, kemuni na vakarautaka na nodratou bula vakavuvale, baleta na nona cauravou ena mataka ni siga edai, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nikua, au masulaka tale ga na bula ni turaga ya, ko e qiri tu mai na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni sa kidava, ni sa kila, Turaga, na veivesuki ni vu ni ca ena nona dau kanakana tavako ena mataka ni siga edai. Turaga, ni na vakadradralukataki na nona bula na yalo ni kana tavako ena mataka ni siga edai. Me rauta na kana tavako, me rauta na yalo ni gagadre ya Tamaqu, me sa dradraluka vei koya Jiova ena mataka ni siga edai. Me vakasaqarai kemuni, me wilika na nomuni vosa. O Turaga, me lako vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. Baleta o kemuni na vu ni veisereki, na vu ni veivakabulai ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu ni sa admit-taka Turaga na nona leqa, na ka e malumalumu kina ena mataka ni siga edai. Kemuni Turaga na veivakaukauwataki, na cakacaka mana, vakacokotaki na nona bula, me vinaka na nona bula, na nona matavuvale ena mataka ni siga edai. Keitou sa ciqoma na veisereki, keitou sa ciqoma na nomuni cakacaka mana. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. E tale ga se mai Peni dua na text qo, kerea me masulaki na neirau bula vakaveiwatini. Levu tiko na dredre keirau sotava tiko, kerea me masulaki na neitou ta, Usaqalo, me dau lomani keirau vakaveitinani, me dau kua ni na dau cudrucudru e yalo totolo. Ni bera ya, tou tara mada dua na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Mai Nau, ni vosa mai. Qo ga e Nausori. Mai. Ia, na ka dua ga na turaga ni Idia. Emeni. Io, kerekere rawa ni masulaki, dau mosi tiko na dakuna. Aleluya. Kei na va na sega ni rawa ni lako tiko. Emeni. Ni lako tiko sa vica na yabaki na dabe tiko qo i vale. Emeni. Kerea sara ga nomudou veivuke, kerea ni masulaki na turaga ni Idia qo. Aleluya. Me rawa ni sereki, me lako ena galala. Emeni. Koya ga ya, Nau. Vinaka vakalevu. Emeni. Tawaqasi Peni. Tamaqu, sa masulaki vei kemuni Turaga na qiri lako mai mataka nikua Turaga, dua turaga ni Idia Turaga, vakadewataki mai na vakabauta, vakadua na nomuni tamata me qiri sara mai ki ke Turaga. Au sa vakabauta Turaga, na vakabauta ya Turaga na noqu Kalou, kemuni cakacaka kina na noqu Kalou mataka nidai. Sa vakadede mai na nona davo tiko Turaga, na dakuna Turaga, sega beka ni lako vinaka tiko. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, mai na bure delana ke yacova na qeteqete yavana, ni qai cakacakataka Turaga na veika kece se vo Turaga, na ua, na sui lelevu, na sui lalai Turaga, na viciuki, na lewe, na uto Turaga, na ivi, na veika kece, na nona gagano kei loma. Ni qai veisautaka me ka vou taucoko na noqu Kalou, me rawa ni vakila Turaga na turaga ni Idia oqo ni dua na Kalou e bula tiko Turaga, sai koya ko i kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai ni siga nidai Turaga. O, ena biu na ititoko, na biu na ka kece. Baleta keitou vakabauta Turaga na veimasulaki e lako ni mataka nikua ena tu cake kina na turaga ni Idia oqo. O, vinaka vakalevu na veivakabulai levu Turaga, keitou vakavinavinakataki kemuni vakalevu ena mataka tale nidai. Tamaqu, masulaki vei kemuni na text e lako tiko mai na noqu Kalou na siga nidai. Na bula nei Usa Turaga, na watina Turaga Jisu, na text e lako tiko mai oqo. Dau veilecayaki tu na bula ni matavuvale. Sa vakadede mai na noqu Kalou. Kemuni na Kalou ni matavuvale, ni qai restore-taka na bula ni matavuvale ya. Kevaka e tiko eso na ka Turaga e vakalatilai tiko na bula Turaga ni lako vakaveitalia, gunugunu yaqona, kanakana tavako beka Turaga, se so na ka e vakalatilai tiko ena bula ni matavuvale, au sa masu ena vakatikitiki tale ena kaukauwa nei Jisu ena mataka nidai. Me dua na matavuvale e lomani kemuni. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na gagadre mai Turaga Jisu ni text oqo. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, vei rau beka na veitinani. Au sa masu na nodratou bula vakamatavuvale. Mo ni restore-taka, kau laivi vakadua Turaga na yalo se vaka lomamuni. Tu saqati tale ga kevaka e so na ka e yaco tiko Turaga na noqu Kalou, me rusa vakadua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka nidai. Mo ni tou masu ki vei kemuni, vakavinavinakataki vakalevu na yacamuni, vukumuni Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. E tale ga se manu, tou kila sa vakanadaku na wekada ya. I am a teacher by profession, and I need prayers due to financial constraints. It's really hard to save money. It's been happening from 2016. Se bera ya, tou tara mada dua na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula. Emeni, ni bula vinaka. Au na kerekere. Mai Nau. Rawa ni masulaki toka ga au baleta ni sa oti qo vula rua. Sa qo oti mai na malumalumu ni yago. Emeni. Ia dua na ka au sa dau dabe vakadede, bau qai tu cake. Dau malumalumu tiko ga na yavaqu. Emeni. Dau lako vaqo, dau vakila tiko ga ni taceba. Emeni. Koya ga ya Nau? Dua tale ka me masulaki se koya ga ya? Emeni. Koya, O, emeni. Mosi ni daku na cegu oca. Koya Nau e? Io. Vinaka, dabe na vakabauta nikua ni rawa ni takoso na Kalou. Tale ga se manu. Turaga, vinaka vakalevu na qiri mai ciqomi na mataka ni siga nikua. Na bula ni tauvimate, na bula ni malumalumu vakayago. Turaga, au sa masu na vakasama ni veivakaukauwataki na noqu Turaga. You spirit of sickness, spirit of death. Au sa vunauci iko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Biuta na bula, biuta na matavuvale ena mataka ni siga nikua. Turaga, au masulaka na nave, na dra. Turaga, na yalo ni vakasama, yalo ni mamarau, Turaga, me basika na matavuvale. Me rawa ni kau tani kina na yalo ni tauvimate, yalo ni leqa, Turaga, loma ni matavuvale. Mai nona bula na nau qiri mai, na bula nei tinana. Basika kina na tauvimate, Turaga, au sa masu na matavuvale oqo. De so na ka, Turaga, era vosataki tiko kina. De so na ka, Turaga, eratou biuta tiko, Turaga, sega ni vaka na lomamuni. Turaga, au sa cavuraka ena mataka nikua ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Me basika na bula, me basika na sereki, me basika na kaukauwa, Turaga, ki na nodratou bula na matavuvale. Me dokai, me me rokovi kina na yacamuni. Father, I pray over this life this morning. A school teacher, way back in 2016 until today. He's finding it hard, Father, to save his financial problems. Father, I speak wisdom, I speak knowledge to his life. Turaga, maybe some of his way of life, way of spending is way over of what he earns. Father, I speak wisdom to Atis this morning. Wherever he is, wherever he's teaching, Father, may your Holy Spirit guide him this wonderful morning. Turaga, ni veivuke na nona bula mataka ni siga nikua. E qasenivuli Turaga, e sega ni vakatulewa rawa. Ni veivuke na Kalou levu na Yalo Tabu. Ena mataka nikua Turaga, me dokai, vosa vinakataki kina na yacamuni. Jisu na iVakabula. Amen. Thank you, Lord. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Emeni. Io. Mai Nau. Ni bula vinaka. Mai Nau, ni bula vinaka. Au kerekere talatala. Emeni, mai. Kerea ni masulaka noqu bula. Au tauvimate tiko, au tauvi au tiko na mate ni suka. Emeni. E mosi tale tiko ga na yavaqu ruarua, na qaqalo ni yavaqu e dau milamila. Emeni. Dau mosimosi na yagoqu, dau milamila na bogi. Na dakuqu tale ga e mosi tale tiko ga. Emeni. Ia, koya ga e talatala vinaka. Vinaka, talatala qase vuli. Turaga, au sa masulaka na marama e qiri tu mai na mataka ni siga edai, na nona gagadre ena vuku ni vau ni tauvimate e vau tu kina nona bula. Iko na vau ni tauvimate, na kaukauwa mai na yaca i Jisu, yalo ni baca, yalo ni tauvimate, biuta na bula, biuta na lewe, na sui, na viciko, na ua ni dra, biuta na nona bula mai buradelana, ceriqatiqati na yavana. Mate ni suka ena mataka ni siga edai, na mosi ni yava ena mataka ni siga edai, na milamila ni qaqalo ni yavana ena mataka ni siga edai, na mosi ni daku, ena kaukauwa mai na yaca i Jisu, sa vakaroti iko. Biuta na bula ni marama ya, lako tani. Vanua dravuisiga na yaca i Jisu ena mataka ni siga edai. Turaga, nomuni vosa ni kaya, ni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Oya ni kemuni kute keimami sa vakabulai kina. Au sa masulaka na bula ni marama ya mai buradelana, me ceriqatiqati na yavana, me na sereki, me na vakabulai ena kaukauwa mai na yaca i Jisu ena mataka ni siga edai. Dali na vakabauta, dali na qiri mai, ni vakabauti kemuni Jiova. O kemuni na cakacaka mana ki na nona bula ena mataka ni siga edai. Keitou sa ciqoma na bula, ciqoma na veisereki, ciqoma na cakacaka mana, ciqoma na bula. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Talatala qase Peni Cavani, dua na text oqo, neitou ta mai Iraki, sa toso tale na nona contract, vinaka vakalevu na veimasulaki. Dua ga na masu vakavinavinaka ni bera ya. Tara mada dua na qiri qo. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Hello. Mai, ni vosa mai Ratu. Io. Emeni. Hello. Io, mai, ni vosa mai, kemuni sa live tiko qo, ni vosa mai. Io, io. Ni bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka, talatala. Ni bula vinaka. Dua ga na kerekere. Mai. Vei masulaki ga na yavaqu ni vuce tiko. Emeni. Na noqu dakuqu i muri e mosi tale tiko ga. Emeni. O ratou tale ga na gonevuli, o ratou vuli tiko. Io. E kerea ni o ratou masulaki tale mada ga. Emeni. Levu tiko na vosa minimini. Aleluya. Au kerekere tiko neitou tina ni matavuvale, tauvi koya tiko na mate ni suka. Emeni. Kerekere ni masulaki tale ga o koya, mosi tiko na yavana. Mosi tiko na dakuna. Dua na kerekere baleta niu cicivaka tiko na fiber. Levu tu beka na vosa muri vua na neitou bula ni matavuvale. A koya ga ya, talatala. Emeni. Talatala qase Peni. Tamaqu, au sa masulaki vei kemuni Turaga na qiri lako mai na mataka nikua Turaga. Tauvimate tiko, e vuce tiko na yavana. Au sa masu na kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka daidai Turaga, ka mosi tale tiko na dakuna Turaga. Au sa masu vakaroti iko na vuce ni yava. Vakatiti tani na kaukauwa ni yaca i Jisu ena siga edaidai. Vakina mosi ni daku. O Turaga, ya na vale ni Kalou, na veika kece se vo vua Turaga. Vosa muri, na vosa minimini, na ka e lako curuma tiko na nodratou bula vakamatavuvale. Au sa tu saqata, rusa laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena siga edaidai. Vakina vei iratou na gone Turaga, ratou vuli tiko. tiko. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na open doors Turaga, na vuku, na kaukauwa, na kila ka. Ni qai vakadrodrovi iratou Turaga na siga edaidai. Au sa masulaka ki vei kemuni Turaga na mataka edaidai. Kevaka e so na ka Turaga e sagai tiko baleti iratou, cakava tiko na cakacaka vakabisinisi Turaga, cicivaka tiko dua na bisinisi ni fiber Turaga. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, na nona vakabauta o koya Turaga, ni levu beka na vosa muri, vosa minimini e muri iratou tiko. Nikua au sa tagutuva, rusa levu ena kaukauwa ni yaca i Jisu, me oti vakadua, me ratou na kunea na nomuni vinaka ena mataka talei vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na restoration, vinaka vakalevu, sa vinaka Turaga na nodratou bula vakamatavuvale. Au masulaka ki vei kemuni Turaga na vakavinavinaka levu Turaga ena vuku ni text lako tu mai mataka nikua Turaga. A text-taki beka mai se qiriti mai dua na gauna sa oti Turaga me toso tale na contract mai Iraki. Au sa masulaka vei kemuni Turaga, vinaka vakalevu na dau veisotavi me ratou na vakila tiko Turaga na nomuni saulagilagi, na nomuni veivakarautaki, ni o kemuni na neitou Kalou yalodina. Vinaka vakalevu tu mataka nikua na nomuni vakacaka. Tou qai masu ka vakavinavinaka tiko vei kemuni, vukumuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Ni bula vinaka. Bula vinaka. Mai Lau, mai. Ni bula vinaka talatala. Ni sa bula vinaka. Mai. Au kerekere tiko ga yani, au vinakata meu masulaki tiko. Emeni. Mai. Au sa yabaki 27. Emeni. E tauvi au tiko qo na cuqa. Emeni. Three times. E dau vakataotaka tale ga noqu dau lako yani lai qaravi Kalou na veisiga Tabu. Emeni. Au sega tale ga ni vinakata me dau vakamaduataki au na matetaka qo. Au sa dau vakabauta tiko ga na Kalou na tiko vata kei au. Ni Kalou ni via sana. Emeni. Vinaka. Vinaka. Talatala Manoa. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua na qiri mai ciqomi. Na bula ni marama oqo Turaga, lako curuma tiko na bula ni tauvimate na cuqa. Turaga, au sa masulaka na veinave kece ga Turaga mai na bunadelana ki na qeteqete ni yavana. Vakavuna tiko na mate oqo Turaga, veivakamaduataki. Turaga, e tu beka na vosa muri, na vosa minimini ki na nona bula. Vosa ni veibeci, na vosa ni veibuturaki sobu. Turaga, nikua me na mai cegu kina na veika kece qori. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. O iko na nave, iko mai veivakamaduataki tiko. Cakava na nomu itavi nikua, dodonu mo cakava. O iko na vosa muri nikua, biuta na bula, lako tani mai na matavuvale qori. Ena mataka ni siga nidai. E tu na itavi me qaravi, na qaravi Kalou. E tu na itavi me qaravi loma ni matavuvale. Sa yabaki 27 Turaga. Sa lako curuma tiko na draki ni bula oqo. Turaga, nikua me ratou na vakila na matavuvale. Na Kalou e qaravi tiko na New Methodist. Na Kalou e vakayaco ka, na Kalou e cakacaka mana. Ena mataka ni siga nidai. Turaga, ni qai takosova na bula. Ni curuma na nave, ni curuma na sala ni dra, ni curuma na nona vakasama. Nikua me na mai cegu kina noqu Kalou. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka nikua me dokai rokovi kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Amen. Mai, ni vosa mai. Emeni. Emeni. Mai, ni vosa mai, mai, ni vosa mai. Au kerekere tu ga yani meu masulaka na siga levu vinaka nikua. Emeni. Au a curu tu na valenibula e Lautoka. Mai. E lai sele na kitiqu. Emeni. Sele na kitiqu, au curu, au curu tu. Au mai 42 tu na siga na ICU e Lautoka. Emeni. E tolu na macawa au koma tu, sega ni vakila tu e dua na ka. Emeni. Au sa oti na tolu na macawa ena loma ni 42 na siga au sa qai vakilai au. Emeni. Au sa mai tu qo i vale. Aleluya. E vo tu ga na yavaqu ruarua. E quru ga ni yavaqu me lako sobu vaka e nunu tu, e valeqa tu na noqu muri. Emeni. Noqu veitosoyaki. So tale ga na mate sa laurai i loma ni noqu gacagaca. Au kerea ga nomudou bula na italatala qase. Ena vuku ni veimasulaki na siga levu vinaka nikua. Emeni. Emeni. Koya ga ya? Koya ga ya, talatala qase. Talatala qase, emeni. Turaga, au sa masulaka na bula ni turaga e qiri tiko mai na mataka ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka na nona bula mai buradelana, na qeteqete ni yavana, na lewe, na sui, na viciko, na ua, na dra. Ena mataka ni siga nidai, Turaga, sa oti na veisele mai valenibula. Tamaqu, ena mataka ni siga nidai, sa mai tiko i vale. Ena mataka ni siga nidai, vakila tu ga noqu Kalou. Turaga, na nunu e yavana ruarua. Ena mataka ni siga nidai, dredre tiko na tucake, dredre tiko na veitosoyaki, dredre tiko na lako. Au sa masu ena kaukauwa mana ni Jisu. Masulaka na nona gacagaca, na uto, na yatevuso, na kidney, na liver. Masulaka na nona wawa, masulaka na nona gacagaca e loma. Ena mataka ni siga nidai Turaga, ni na veisereki, veivakabulai, na solia na uto vou, na kidney vou, na liva vou, na mataka ni siga nidai, na gacagaca vou ki na nona bula Jiova, ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka tale ga na yavana ena mataka ni siga nidai, duru na ruarua, yavana ruarua, ena yaca i Jisu. Turaga, na vakaukauwataka na lewe, na sui, na viciko, na ua, na dra. O, na veisereki noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai, nomuni bukawaqa Jiova. Vakamau, vakarusai laivi na wakatu ni baca, wakatu ni tauvimate, wakatu ni cakacaka ni meca, cakacaka ni butobuto, ke tu na vosa muri, vosa minimini tamata. Vakarusai laivi ena yaca i Jisu, ena mataka ni siga nidai. Me na sereki na Turaga, vakabulai na Turaga. Dela na vakabauta Turaga, ena sereki, ena vakabulai, ena duri na taubale, ena tukuni yalotaki kemuni Jiova, ena mataka ni siga nidai Turaga. Tou sa ciqoma na bula, ciqoma na veisereki, baleta na we ni kemuni kuita sa vakabulai kina na Turaga, ena mataka ni siga nidai. Turaga, keitou sa ciqoma na vakabauta, nomuni veivakarautaki. Keitou masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka talatala. Mai Nau, ni vosa mai. Au kerekere talatala me masulaki tale mada na makubuqu e tiko mai Australia, o Darlene na yacana. Amen. O koya e veivuli nasi tiko. Amen. Kerekere talatala me masulaki mada. Koya ga ya Nau? Na gagadre. Io, ko sala ya, vinaka vakalevu. Talatala Qase Pita Wani. Tamaqu, sa masulaka na gagadre lako tiko mai Turaga ena mataka vinaka nikua Turaga. Na makubuna Turaga e via vuli nasi tiko. Sa masulaki vei kemuni Turaga na open doors, na veikatuba kece Turaga e tasogo tiko na noqu Kalou ena gauna oqo. Au sa masu Turaga na kaukauwa ni yacamuni, ni qai dolava vua me nona me rawata. Ena mataka tale edaidai Turaga, me rau vakadinadinataka Turaga ni rau gagadre mai Turaga, e saumi na vakabauta sara ena mataka edaidai, me rau qai laki raica Turaga, waraka na kena macala. Sa vakaio ko lomalagi ni sa nodrau Turaga na cakacaka oqo na siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Tou qai masu ka vakavinavinaka vei Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Amen. E, Talatala Qase Mano, dua na text tiko oqo, neitou ta dau gunu yaqona vakalevu ka vakayagataka tale ga na nona ilavo ena gunu yaqona. E ni bera ya, tou taura mada dua na qiri oqo. Ni sa bula vinaka. Emeni, ni bula vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Bula vinaka. Mai Nau. Alo. Io, mai Nau. Nomuni kerekere ni veimasulaki. Talatala, bula vinaka. Ni bula, ni bula Nau. Qo ga o Luise Nadi, au kerekere ke rawa niu masulaki tale. Emeni. Teve tiko na turaga ni Rabalavu. Emeni. E dua na vuce tiko noqu kato ni gone. Hallelujah. Ka lutu tale tiko ga noqu kato ni gone. Emeni. Kerekere ga talatala. Vinaka na Luisa, dabe na vakabauta na mataka nikua ni Kalou na rawa ni cakacaka mana. Talatala Qase Mano. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Luisa na mataka ni siga nikua. Na bula ni vakabauta e qiri mai kina Turaga, na vuku ni mate lako curuvi tu na nona bula. Turaga, na tuvi ni Rabalavu Turaga. Au sega ni kila na kena dede, ia Turaga kemuni ko ni raica na ka kece ga. Turaga nikua me na mai sema vata, me na mai cegu Turaga na veika kece qori. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, me lutu tu na kato ni gone. Turaga, au sa vakarota Turaga. Iko na kato ni gone, dabe tale na nomu idabedabe ko a biulu kina ena mataka ni siga nikua. Cakava na nomu itavi ena mataka ni siga nidai. O iko na vuce e lako tani. Biuta na bula, biuta na kete nei Luisa ena mataka nikua. E sega na nomu tikina e keri ena mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu, me vakilai na bula o Luisa ena gauna sara ga oqo ni dabe tiko kina. Me na vakila na bula sa na cegu. O iko na dra cegu ena mataka nikua. Cegu na lako tani mai na bula qori. Baleta ke o koya vinakata na dra ni tiko e keri, cakava na bula me bulabula ko Luisa, nona matavuvale me dokai, rokovi kina na yacamuni. Turaga, sega ni cava na text e biu tiko mai. Nodratou ta dau gunugunu yaqona. Vakayagataka na ilavo na gunu yaqona. Turaga nikua au sa cudruva na yalo ni gunu yaqona ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Na yalo e sega ni savasava, yalo ni vakaveitalia, sa sega ni maroroi na matavuvale. Nikua me na mai cegu, me na mai mudu. Yalo ni vakaveitalia, lako tani, biuta na matavuvale ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Vaka ga ni sa mai toboki keda koso gauna ena siga levu ni siga nikua, via taura na gauna vinaka oqo me na vukei keitou na veiqaravi na mataka nikua, meu vakavinavinakataka nomuni bula ni sema tiko mai, ni dau nanamaki mai. Qai nanuma tiko ga, keitou sega ni Kalou, keitou tamata ga vakai kemuni. Ni qai nanuma tiko, kevaka sa vakayaco ka na Kalou, qai text mai, qai qiri mai. Vakavinavinakataka na Kalou oqo. Kevaka e so na draki ni bula e bulataki tiko, dodonu me biu. Nanuma tiko, kevaka e sega ni dua na valenilotu iko lotu kina, vaqara na nomu isoqosoqo lotu, lai lotu. Vei kemuni na sa sega ni lotu, vaqara dua na soqosoqo lotu vaKarisito me iko lotu kina. Baleta na sega ni rawa ni iko na masulaki tiko ga na veimacawa. Na Kalou e vinakata me ni keda sa masulaki me da cava ikalawa. Au veibolei tiko na mataka nikua. Kevaka e sega ni dua na iko lotu kina, au veisureti, vaqara dua na valenilotu ni New Methodist me iko lai lotu kina. Vei keda na tiko i Suva, sema mai kina Kerisiano na veisiga tabu. Au veivakananumi tale ga na mataka nikua, na couples retreat na macawa oqo, na siga Vakarauwai mai Nadi, ka vitu ni siga ena siga Vakarauwai, Pullman Hotel mai Nadi, na Wailolo Beach. Vei keda na vamatavuvale, turaga, marama, veiwatini, ke a valavala tiko na bula, E valavala tiko na matavuvale. Sega tiko na veilomani, sega tiko ni dei. Au sureti iko na mataka ni siga edaidai. Lako yani na Wailolovici mai na Pullman Hotel. Ena vakayacori tiko na veiqaravi mai na New Methodist Christian Fellowship. Oqo e dola raraba tu. E sega ni saumi dua na icurucuru. Drau lako ga yani vakaveiwatini me lai veivakadeitaki na vosa ni Kalou. Na yavalavala oqori sa rauti Jisu vakavinaka. Toro tale na gauna oqo meu vakavinavinakataka bula ni veiqaravi na Mai TV. Veiliutaki na vanua ni cakacaka Stanley Simpson. Vakakina na CEO Mrs Rachel Vulaono. Vei iratou na transmission team, eratou vakavuna me vakaleleci tiko yani na noda veiqaravi na mataka nikua. Sega tale ni guilecava meu vakavinavinakataka na qase levu ni soqosoqo lotu oqo, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Rawa ni keda mai veiqaravi tiko, dua na imatai, na isevu ni veimasulaki vaqo, 11 kei na 12, miracles do happen, veisiga mai Moniti kei na Vakaraubuka. Rawa ni va tiko oqo na kena irairai. Au vakavinavinaka tale vakadua vei keitou na vuku i keitou na veiqaravi tiko na mataka nikua. Nanuma tiko ga, au veivakananumi tale. Kevaka sa tiko nomu leqa, sa tiko na, sa cakacaka mana na Kalou, qai text mai, qai vakavinavinaka mai, baleta na nomu tukuni yalo e rawa ni veibulai vei dua e lako curuma tale tiko ga na dredre. Mai vei keitou na veiqaravi na siga levu nikua. Mo ni kalougata tiko, ni bula vinaka tiko, nomuni tiko na loloma levu ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.